Semai memel hawa night nai ani khazanai takuk te bukuk song tini seng suksima kami o fayu sok pajak baba goria biak rei ni para kherphang goya podo jomatiani noklawa tini chubar sungmani sal oro jagao ang oroni suksima kami ni chowdhury bobai kok thaisa thani salainai tei chini hoda kura tong ex hoda kura tong borbai koklam salainai nirok naibi tonde ang puila chini oro suksima kami ni luko chowdhury mochang bai kok salainai o taklai bisio chini baba goria no borok bahaike lam sok tong omoti rok no जों किसा oro suksima kami ni mochang chowdhury bobai kok salainai bo chini lukorok no bo bahaike bo lam sok tong boroni arrangement bahai bung tong obotor no kisa जों silainai naibi tonde sarpuilani ni sinimung rok ani bumungkha Puspahari Jamatia suksima kami ni chowdhury sar taklai bisio baba goria biak rei chini mochang kherphang chini goya podo jomatiani noklawa hai hai ingpinai oro bisingo nironi luko trop theke bahai bunrok lam soklai tong chini lukorok no tini chubar sumani salni siming je sena jorao busuk jora nironi arrangement busuk jora nirok naising lai busuk jora chini lukorok kaham kok janai abono bisa sag tini baba goria ni chubar kathar din kherphang noklawa jotono hahodan phaijak chini lukubu orun lam sogoi bakha kathar bai ker kathar bai khlai hahodan lam sogoi tonglai jago kesu tei sirisi tini je raiden mote o raiden chung cholarai lukubu butongjago hahodani thaniyo bo kogno kosari chung tonglai jago sa sa bisa जों सा खालायै जों बोसोर दिनै बायखे 4 बोसोर ताकलाय बायखे चलानाय हा जों बोसोरबो किसा किसा सिस्टेम आलका खाय ताकलायखे सिस्टेम ते कायसे ति खालाय जाक तंहो लंगन खाना वनु जतनो जे भक्त बिन्दुर फाइनाय र अरन माइखसा जतनो चालायबाय जानाय हिस कायसा कय मुं तंजाव जे फाइनाय रक न नों कक बाहागे कसरनाय जे chini baba goria no busuni dino phaioi oro kholom phaner no bahai kok jarne muso nini chowdhury khoroksa chowdhury hisabe ning oro suksima kami ni chowdhury buisyo bo hai hai ne buisyo hari buisyo maha buisyo dino hai hai ne जों ha ho dabai mochangoi tong solainai langsok solainai langsok solainai o jaga bo hai hai ne teibo system youth committee bo tongo jatai se naithok lai khakalai tonglai jaga arino jate setai bita lungra khenu jena tei asa ani tongjago nge sate kaisa kok susne oro to mela kotor mang nai oro jagao onnaino jagao je boro jaga obono ang salia to jandi mundarok omote haro juwa khelarok ute chole no omote haro jande mora cholya jengaro youtube berjak jati sapan bai rang kita आजकल तो चंबु सिबु जेमा हजार के मथं होय खनागो बनो जों क्लास खाइफिनाय ता बुसकां हायनो 10 टायो क्लास खायै ओ ए मोयल नि टोटल क्लाय युरो जों फोरोंगै रफिनाय बनो sarna hambai te khoroksa sang sarno chini hodakra ta present tonai hodakra no bosun borobai kok salasi bobai kok salasinai sarpui lawon lamsobu smai memel habano hambai Semai Memorial Hall Tibina sar taklai bisio semani bisisai bahai systematic rok taklai bisiwa semani tolonai tei bu kaha khlai lainai neine जों salajak tomani hoiba bosor por bosor जों hayano dongkha khibi rahoi katal kaha khlai ti salain jottone na chesta nalai tongo haini bangai chini bisingo जों jate shrinkhla susrinkhla bisingo agok thanglai manatei poni bangai ni जों apran chesta nalai tongta babani thani u jinis na जों suri laima tong nge sar sini lukurok sini buisu dino phainai oborok no lukuni thani bo kesarmung ang amna kasarani musogo Jamatia hoda
tak joratei baba goria nei tongmani bai baba goria jengno buthuk khlai tongmani bai jeng asuk joratei thansa bo tongui tongmana jamatia rok onaino dofani tolonai tak joratei buthu ungmani karon na ekmatra baba goria no sang poito chalayo baba goria no jengno buthu bo khlaiyo baba goria tongmani bai no jeng bosoro waisa phalana jeng taku bukhuk sini laimana sini bangsa porichai jeng rolaimana gangke jotto lukurok no jate u dino kathar salo jeng jotto takuk bukhuk tei bangsorok bai malai ni bangai sini duita jagao jeng motai khonolayo kaisa khatabo biya ganang hnei pitra moyal ni tui khamani moyal ni pitra kamiwa ar te kaisa gangke blen oro teima kathar moyal ni oro suksima kamiwa phaiye joto no khonolai phaibe di karon babani mung babani seba malaha gangke oboisoi oro jagao jeng teibo poinong manai chini je khakamano jeng purno khlai manai tei chini bangsobo halai manai thasa khe tonglai manai tei jeng chini porichai no bo jeng teisa kusugo talang manai hne ang asa khlaita belai ke hambai sano nirok khanai mankhana sini jomata ha hodani ngoi sini hodakra 100 hodakra tei oro choksima kami lokoni chowdring koi sini bongsorok je phainai buisudino motai kholo phainai baba gore hi borono kok kahang kahang kachar mani nirok nugui mankhana hambai